Pernah nggak lo ngerasa kehilangan sesuatu sampai rasanya kayak separuh diri lo ikut lenyap? Entah itu kehilangan seseorang yang lo sayang banget, kehilangan kesempatan yang lo perjuangin mati-matian, atau kehilangan versi diri lo yang dulu masih penuh semangat dan percaya sama masa depan. Rasanya kayak dunia tiba-tiba berhenti sebentar dan semua warna yang dulu lo lihat berubah jadi abu-abu. Kehilangan itu aneh. Dia datang diam-diam, tapi efeknya bisa lama banget. Bisa bikin lo kehilangan arah, kehilangan makna, bahkan kehilangan rasa percaya sama hidup. Lo mulai bertanya-tanya, kenapa gua? Kenapa harus gua yang ngalamin ini? Dan tanpa sadar, lo mulai hidup dalam mode bertahan. Bukan lagi menikmati hidup, tapi cuma berusaha nggak tenggelam. Tapi gini bro, gua pengen lo tahu sesuatu. Kehilangan itu bukan akhir. Kehilangan adalah bentuk lain dari hidup yang lagi ngajarin lo sesuatu. Dan kalau lo cukup tenang buat ngelihatnya dari sisi lain, lo bakal sadar. Kehilangan juga bisa dirayakan. Gue tahu kedengarannya aneh. Siapa yang mau ngerayain kehilangan? Tapi lo sadar nggak setiap kehilangan selalu datang dengan sesuatu yang baru. Cuma bentuknya aja yang belum lo lihat sekarang. Kadang kehilangan itu kayak hujan badai yang ngerusak rumah lo. Tapi setelah badai reda, lo sadar lo bisa bangun rumah baru yang lebih kuat, lebih hangat, dan lebih lo banget. Coba pikir, waktu lo kehilangan seseorang yang lo sayang, itu bukan cuma soal perpisahan. Itu tentang belajar mencintai tanpa memiliki. Tentang belajar bahwa rasa sayang nggak harus selalu berujung memiliki. Dan kadang, melepas justru cara paling tulus buat mencintai. Atau saat lo kehilangan mimpi yang gagal lo capai, itu bukan berarti lo gagal total. Itu cuman artinya Tuhan lagi ngarahin lo ke jalan lain yang mungkin belum lo ngerti sekarang. Tapi suatu hari nanti, lo bakal bilang, untung waktu itu gua gagal. Dan yang paling berat, kehilangan diri sendiri. Lo tahu rasanya saat lo udah nggak kenal siapa diri lo, nggak tahu mau kemana, dan nggak tahu kenapa semua terasa hampa. Tapi di titik itu justru lo lagi dikasih kesempatan buat kenal diri lo dari awal lagi. Lo dikasih ruang buat nemuin siapa lo sebenarnya, tanpa topeng, tanpa ekspektasi orang lain. Itu momen paling jujur antara lo dan diri lo sendiri. Makanya daripada terus nyalahin diri sendiri atau nunggu semuanya balik kayak dulu, coba deh rayakan kehilangan itu. Rayakan dengan cara paling sederhana, dengan berdamai. Berdamai sama masa lalu, sama luka, sama hal-hal yang nggak bisa lo ubah lagi. Karena terus berperang sama masa lalu, cuma bikin lo capek. Hidup ini bukan tentang siapa yang nggak pernah kehilangan, tapi siapa yang bisa berdiri lagi setelah kehilangan. Dan lo tahu apa yang keren? Lo masih di sini, lo masih bertahan. Lo masih bisa baca ini sekarang. Artinya lo udah menang melawan banyak hal yang dulu lo pikir bakal ngancurin lo. Lo udah selamat dari malam-malam penuh tangis yang nggak lo ceritain ke siapa-siapa. Lo udah kuat, bahkan tanpa lo sadari. Jadi mulai sekarang, kalau lo ngerasa kehilangan, jangan cuma sedih. Rayakan dalam diam, dalam doa, dalam langkah-langkah kecil lo yang terus maju. Rayakan dengan cara belajar sesuatu dari rasa sakit itu. Rayakan dengan cara tetap hidup sebaik-baiknya meski perihnya belum hilang. Karena kehilangan itu bukan akhir cerita, itu cuma babak baru. Dan mungkin babak ini justru akan jadi bagian paling penting dari perjalanan hidup lo. Suatu hari nanti lo bakal ngeliat ke belakang dan bilang, gua pernah kehilangan banyak hal, tapi kehilangan itu juga yang akhirnya ngebentuk gua jadi manusia yang lebih kuat, lebih peka, dan lebih tahu apa itu makna bahagia yang sebenarnya. Jadi buat lo yang sekarang lagi kehilangan sesuatu, seseorang, mimpi, atau bahkan diri lo sendiri, tenang, jangan buru-buru sembuh, jangan juga pura-pura nggak sakit, rasain aja semuanya. Tapi setelah itu, bangun lagi. Berdiri lagi, karena lu pantas dapetin hidup yang lebih baik dari sekadar rasa kehilangan. Dan mungkin cara terbaik buat menghormati semua yang pernah hilang adalah dengan menjalani hidup lu sepenuhnya, dengan penuh kesadaran, syukur, dan cinta.